Slovenlaset ryntävät. Puri juoksee mäntialle päälle. Tulee päälle sööd. Nyt lähet sööd takaisin keskelle. Petat Vasiljevi ära. Nyt on peatta ole keestlastel kaitses. Oi vittu. Sidorenkov lööb oma värava. No sellist paska on raske kommenteerida. Tyra küll. Oli seda sitta nyt vaja. Ma olen elus palju paska näinud, aga see on üks hullemaid. Pareiko sõimab kaitset, aga see on sama mis seinaga rääkimine. No vaatame siis seda sitta uuesti. Vasiljev petetakse ära. Sööt läheb keskele. Eestlased ei saa aru mis toimub. Ja vaadake nüüd seda sitta. Mäng oli täiesti vaadatav, kuni juhtus see sit. Olen spordireporterina terve elu töötanud, kuid nüüd on aeg lahkuda, sest sellise pasa jaoks mul ei ole lihtsalt sõnu enam. Tänan, et vaatasite koos minuga seda sitta ja minu poolt nägemist.